¿Sientes tensión en la mandíbula, dolor de cabeza o cuello? Podría ser bruxismo, y la buena noticia es que puedes prevenirlo. En este video te muestro 5 hábitos sencillos para cuidar tu mandíbula antes de que aparezca el dolor. Maneja el estrés. Aplica calor local. Evita morder objetos. Duerme mejor y consulta a tiempo. Prevenir es más fácil que tratar. Dale atención a tu cuerpo. Adicionalmente, consulta con un profesional, ya sea odontólogo o fisioterapeuta, para una evaluación.